aga me lähme teemaga edasi ja me võtame nüüd lähemalt vaatuse alla selle nii-öelda selle kliinilise autonoome poole ja vaatame, et me, noh, me teame, et meil on ridamisi ravijuhiseid, mis on need samad teaduspõhised näpunäited, kuidas toimetada. Aga vaatame lähemalt need ravijuhiseid ja kas me saame ka anda siin ravijuhiste kasutamisel mingid juhiseid, nii et doktor Vasser, palun. Tere kõigile ka minu poolt. See on peaaegu nagu loto võit siin seista, teades seda rida inimesi, kellele seda teemat enne pakuti rääkida. Et saatuse tahtel nad kõik siit eest ära jäid. Ravijuhised. Sõltumatule arstile taustaks on siia pandud pilt uitavast kaamlist, kes vajaks mingeid juhtnööre, kuidas jõuda sihtpunkti. Aga ma ei tea, mina oleks pannud selle sõltumatule siin võib-olla pigem sulgudesse ja mitte niivõrd seda rõhutama, aga see selleks. See on teema, kus on mõtteid ja küsimusi ja tohutu suur hulk, et see, mida ma siin suudan öelda, on ilmselt ainult ime tilluke osa kõigest sellest. Aga siia panin esimese asjana enese kaitseks sellise tabeli, et siin on Oxford Center of Evidence-Based Medicine poolt avaldatud 2009. aastal teaduslike uuringute selle kvaliteedi hindamise kriteeriumid, mille tipus siis Real 1 on süstemaatilised ülevaated randomiseeritud uuringutest, et mis on siis nagu tip, millel võiks palju asja põhineda. See, mida ma täna siin räägin, on kõige alumine rida tõenäoliselt, et arvamused, juhud, ideed, et siis loodan, et ärge seda nii irmus kole kriitiliselt ka võtke. Haigekassa 2011 andis välja ravijuhendite koostamise manuaali, tegi sellega koos veebiportaali www.ravijuhend.ee ja seal on lühidalt ravijuhiste kohta öeldud, et ravijuhend on dokument, mis annab soovitusi tervist mõjustavate tegevuste kohta, just soovitusi. Seal on terve rida näiteid, et näiteks, et selle koostamise protsess peab olema läbipaistev, ravijuhendid koostav meeskond peaks koosnema kõigist huvialagruppide esindajatest, koostamist võiks rahastada Eesti näitel siis haigekassa või nii muu sõltumata organisatsioon, erialaselts näiteks. Ajaloost, et ravijuhend on oma olemuselt olnud tegelikult kogu meditsiini ajaloo vältel kasutusel. Muutunud on ajapikku nende olemus. Selles osas, et näiteks paar tuhat aastat tagasi, kui raiuti kivitükikasega pähe auku selleks, et halvad vaimud välja lasta, et siis anti ka nagu juhised edasi, et kui teil on keegi, kes tundub, et võiks olla halvade vaimude poolt vaevatud, et siis lööge talle auk pähe ja laske vaimud välja. Et ajapikku on sisuliselt muutunud ainult nende juhiste olemus, algselt siis soovitustel ja isiklikel kogemustel põhinevad juhised on kogemuse hulga suurenemisel pandud kirja käsiraamatutesse, sealt on võimalik lugeda juba erinevaid soovitusi ja siis viimane ots sellest on siis juba prekliinilistel ja kliinilistel uuringutel põhineb soovituste kogumik, ehk siis see, mida me tänapäeval mõistame siis nagu ravijuhisena või inglise keelses kirjanduses clinical practice guidelines või treatment guidelines või mis iganes nende nimetus parasjagu on. Et siis tänapäeval mõistame me juhiste juures siis ravijuhist kui kogumiku
uuringutel põhinevaid soovitusi ja seal me ei saa mööda vaadata tõenduspõhisest meditsiinist, nii-öelda evidence-based medicine inglisekeelse terminina. Siin on paar ajaloolist märget selle tekkimise kohta, et vasakpoolne on R.C. Cochrane'i 72 aasta ilmunud raamat Effectiveness and Efficiency, kus ta ühena esimestest siis sisuliselt ütles, et randomiseeritud, kontrollitud uuringud ja nendelt saadud info on usaldusväärsem kui kogemuse suusõnaline edasiandmine. Teine parempoolne kastike sisaldab sitaati väljavõtet David Eddy 80. aastal avaldatud Ameerika vähiliidu poolt tellitud juhisest, et kuidas skriinida vähki. Ja et see oli ka üks esimesi sellist otseselt siis nagu kontrollitud metoodikaga tehtud ravisoovitus. Siin on ka põhimõtteliselt ära toodud siis need punktid, mida ta seal juba kirja pani, et mida see evidence-based soovitused siis sisaldama peaksid. 90. aastal, siis 10 aastat hiljem, oli see terminina evidence-based medicine siis samamoodi David Eddy poolt publitseeritud väidetavalt esimesena. Huvitav on see, et selle varem enne tabasid ära kindlustusandjad, kes palusid tal 84. aastal juba välja töötada teaduslikul infol põhinev juhend, et kuidas mille alusel anda kindlustuskatet tervisekindlustuse osas. See tõenduspõhisus, see tähendab sisuliselt tõendid või siis need tähendavad ju erinevaid publitseeritud andmeid. Siin on lihtsalt selline hetke pilt ühest suurimast indekseerivast andmebaasist Medline. 2014 aasta seisuga sisaldas üle 5600 ajakirja, üle 22 miljoni indekseeritud artikli. Iga päev lisatakse sinna 2-4000 erinevat uut infokildu, 2014 aasta üle 760 000. Ja sinna eelmine aasta tehti üle 2,7 miljardi päringu selle info kohta. Siin all on graafiliselt näidatud veel selle citeeringute lisamise numbrid. 90 noolega on märgitud see sama, kui siis defineeriti nii-öelda evidence-based või tõenduspõhine meditsiin. Näha, et seal mingit suurt hüpet muidugi selle järgi ei tulnud, et suurem hulk infot on hakanud lisanduma aastast 2000, kui võib-olla on see rohkem seotud hoopis infotehnoloogia arenguga. Siis ravijuhistest endast, et põhimõtteliselt selle ma panin siia oma arvamusel kirja sellised põhilised sektorid, et mis siis nagu peaks ajendama seda ravijuhendit koostama. Kolm sõõri vasakul kuluefektiivsus, milles siin on ka mitu korda juba seda mainitud, et hoida kulud võimalikult minimaalsed ja saada selle eest võimalikult head teenust, et seda sõõri sellel eesmärgil võiks siis ravijuhiseid välja anda ravirahastajad, kindlustajad, haigekassa. Aga põhimõtteliselt ka arstid, et kulusid nagu kontrolli all hoida. Siis autonoomia, mis on siin selle sessiooni läbiv teema, et sellel näidustusel põhimõtteliselt võiksid ravijuhiseid koostada arstid ise, et läbi nende ravijuhiste sisuliselt siis nagu kindlustada oma kontrolli raviprotsessi üle, et lisada sinna juhistesse enda poolt heaks kiidetud meetodeid ja põhimõtteliselt ülim eesmärk peaks siis olema parem ravi patsiendile, kõige parem teenus. Ideaalis võiks olla selle
Venni diagrammil seal keskel olev osa, kus need kolm sõõri kohtuvad, et see võiks olla selline ideaalne lahendus, et osake kõigest, et keegi ei ole nagu saavutanud liiga suurt kontrolli oma osa üle. Siin on selline väljavõtte ühest 2012 tehtud küsitlusest, mille korraldas ameeriklaste veebiportaal Medscape ja küsiti kokku pealt pea 25 000 arsti käest erinevalt, 25 erinevalt erialalt, et kas kvaliteedi mõõdikud ja ravijuhised võiksid parandada tervishoiuteenuse tervishoiukvaliteeti. Ja selgus sellest küsimusest, et peaaegu pooled vastanutest ütlesid, et ei, et sellel ravijuhistel ei ole, on pigem negatiivne mõju. Kolmandik ütles, et see ei muuda suurt midagi, et kõik jääb enam-vähem samaks ja ainult veerand siis arvasid, et ravijuhised on asjad, mis võiksid raviteenuse kvaliteeti ikkagi parandada. Et siin on, see annab sellise ülevaate, sellise meelsusest võib-olla, et ravijuhendid just kui suruvad arste kuhugi raamidesse, et sellepärast neid ei taheta eriti, aga siin peab arvestama, et see küsitlus tehti juhiste kohta, mida annavad välja ravirahastajad, ehk siis, et seega nad üritavad nagu nende kaudu dikteerida võib-olla oma nõuded või oma soove, aga põhimõtteliselt meelsust näitab see, kui lugeda ka muid uuringud, et see guideline'id või ravijuhiste järgimine ei ole väga, väga laialdane. Aga et miks see nii on, et mis nende ravijuhistega valesti on? Ma jään näidete juures oma eriala piiresse, et ei hakka kuskilt väljastpoolt tooma näiteid, aga et kindlasti suudavad kõik oma eriala piires ka midagi mõelda, mis ravijuhiste juures ei ole päris korrektne või okei. Okay, raske seljaaju kahjustus. Kukub keegi kuskilt alla, murrab kaela, tüüpiliselt kuuenda kaelalüli tasemelt saab seljaaju vigast, see on siis sügav halvatus. Tuleb see inimene haiglasse, tehakse lahti, siin siis praegu näitena 2001 välja antud Ameerika neurokirurgide assotsiooni ravijuhis seljaaju trauma kohta, et sealt loeme siis soovituse, et sellisel juhul peaks kasutama suures annuses metüülpredinsolooni esimese traumast möödunud 8 tunni jooksul. Et see argument siin taga on see, et preekliinilised uuringud on näidanud, et metüülprednisoloonil võiks olla just kui siis sekundaarset seljaaju kahjustust vältiv toime, et ta väldib põletiku teket turset ja nii edasi. Ja et sellepärast siis on see soovitus kasutada. See idee pandi uuringutes proovile. Tehti siis 77 aasta selline uurimisgrupp National Acute Spinal Cord Injury Study või NASIS on see lõhend, kus see siis tulnud on. Ja nad andsid välja, publitseerisid kolm suurt randomiseeritud uuringut. Esimene 84. aastal peaaegu 400 laigel võrreldi siis metüülprednisoloonis väiksemas, suuremas annuses. Ja tulemused ütlesid, et põhimõtteliselt paranemisel vahet ei ole. Leiti, et sellel suurema annusega gruppil oli pigem rohkem tüsistusi väljaspool seda soovitud tulemust. Teine uuring tuli aastal 90, võrreldi siis metüülprednisolooni, naloksooni ja platseeboga, ka peaaegu 500 haiget randomiseeriti. Taaskord funktsioon ei paranenud just kui. Siis vaadati eraldi seda metüülprednisolooni gruppi ja leiti, et 50-punktilisel skaalal 5 punkti just kui see leid paranes ja peeti seda või tõlgendati siis just kui, et sellel metüülprednisoloonil oleks efekt. Kolmas uuring tuli 97 aasta, võrreldi ka 500 patsiendi andmeid, kellele kõigile anti poolusena metüülprednisolooni, siis jagati nad gruppidesse, raviti erinevalt, leiti jällegi, et tagantjärgi vaadates, et sisulist mingit paranemise erinevust ei olnud. Lisaks on veel seal terve hulk väiksemaid uuringuid, mis ei ole nii mahukad, aga mis ka kinnitavad seda, et metüülprednisolon sisuliselt ikkagi
paranemisel efekti ei oma, aga ometigi on see soovitustes sees, et neid uuringuid tõlgendati sedasi, et need jõudsid soovitustesse. Siis enne märgitud, et juhised peaks justkui põhinema mitte ainult siis ka randomiseeritud uuringutel, vaid ka süstemaatilistel ülevaadetel, ja siin on sama teema kohta siis Cochrane Library süstemaatiline ülevaade, mis ka see vaatas 8 teemaga seotud suurt uuringut ja näitas, et või järeldab, et jah, et selle metüülprednisolooni manustamine, siin on punaselt alla joonitud, et parandab tulemust, kaugtulemust. Aga uuring või see süstemaatiline ülevaade on kirjutatud autori Bracken poolt, kes põhimõtteliselt oli ka kõige nende kolme suure uuringu esimene autor. Et tema on teinud sisuliselt oma tööle siis süstemaatilise ülevaate ja tõlgendab seda siis omamoodi. Et selline süstemaatiline ülevaade ei pruugi enam olla sõltumatu ja põhimõtteliselt võib viia kapitaalselt valede järelduste tegemiseni. Et praeguseks on õnneks juba 2012 olid kasutusel juhised, kus enam seda metüülprednisolooni soovitus sees ei olnud, aga põhimõtteliselt on selline asi võimalik. Ja probleem oli veel selles, et neid autoreid on üritatud neid andmeid avaldama sundida, et anda teiseks uuringuks, aga nad ei ole neid andmeid välja andnud, et keegi saaks seda uuringut korrata. Ja kuna see on juba seal ammu soovitustest ära võetud, et siis nüüd on uued juhised, kus öeldakse isegi esimese taseme soovitusena, et metüülprednisolooni kasutamine on pigem võib-olla kahjulik. Taaskord aga 2014 tehti ameeriklastel küsitlus arsti seas, kes seljaaju traumaga tegelevad, ja sealt nähtub, et cirka veerand on tohtrid, kes usuvad, et see glükokortikoidi kasutamine parandab neuroloogilist taastumist, aga siis on terve suur mass inimesi, viiendik ütleb, et nad kasutavad glükokortikoid hormooni, kuna majasisesed juhised seda nõuavad. Veerand ütleb, et õiguslikel põhjustel, kuigi nad ei usu, et need toimivad, aga ei tee teistmoodi. Ja kokku siis summaarselt umbes pool ütlevad, et nad ei kasutaks, kui nad teaksid, et sellel ei oleks juriidilisi tagajärgi selle kasutamata jätmisel. Et see on üks sellainen näide, kuidas ravijuhiste kaudu on võimalik sundida sõltumatust maha suruda, et anda otsused ette. Ja põhjus tõenäoliselt on selles, et see hormooni kasutamine on seotud ravi rahastamisega. Kogu selle jutu mõte on see, et peab olema üsna kriitiline nende baas uuringute osas, mille põhjal ravi soovitusi või ravi juhiseid välja antakse. Üks näide teile siin, et 2012 Beagle publitseeris ühe uuringu, kus ta oma töörühmaga siis võttis vaatlus alla 53 nii-öelda landmark uuringut onkoloogia ravimite vallast ja üritas nende uuringu artiklites antud andmete põhjal siis taastada või reprodutseerida neid tulemusi. Tema saadud info on siin, et siis sisuliselt korratavaid artikleid, reprodutseeritavaid tulemusi sai ta 6 juhul 53-st nii-öelda landmark uuringust, 47 juhul see ei õnnestunud. Siin on nende artiklite demograafiat, kui vaadata, 21 nendest 53-st on ajakirjades, mille impact faktor on üle 20, väga soliidsed, ja kui vaadata neid tulpade jaotusi, siis näib, et mitte reprodutseeritavate tulemustega uuringuid on kokkuvõttes viidatud oluliselt rohkem või tsiteeritud, ja ilmselt on otsapidi jõudnud ka ravijuhistesse, et mis jällegi võib viia selleni, et ravijuhiste põhjal või ravijuhistes on mingi
viga sisse kodeeritud. Aga noh, loomulikult on see keeruline teema, et seal me ju töötame eeldusega, et uuringud ikkagi ei avalda valesid andmeid. Ja selles osas siis, mida saab ette võtta või mida on ette võetud, et põhimõtteliselt kui rääkida sõltumatusest ja otsuste tegemise põhjal sõltumatuks jäämisest, et siis see eeldab just kui olukorda, kus mõlemad pooled infost nii positiivsed kui negatiivsed küljed on teada, aga negatiivse tulemuse publitseerimine on oluliselt ebapopulaarsem ja raskem kui positiivse tulemuse oma. Ja siis Public Library of Science on alustanud sellise kollektsiooniga või kogumikuga artiklitest, kus nad rõhutavad või juhivad tähelepanu siis negatiivsete tulemustega uuringule ja publitseerivad neid siis oma süsteemis. Need on kõigile vabalt kättesaadavad ja teine lihtsalt näiteks siia selline algatus nagu All Trials, või, et mis on Inglismaalt alguse saanud initsiatiiv, mis siis põhimõtteliselt kutsub üles kõiki ravimuuringuid registreerima ja veel enam, et ta kutsub üles kõiki andmeid avalikustama, see tähendab algandmeid, negatiivseid, positiivseid tulemusi, et neid oleks võimalik kasutada ja tõlgendada. Hästi see selleks. Kritiseerin veel. Siin on üks mööbliese, vabandan, pilt võibolla ei ole väga hea, aga riiul selline ilus, subjektiivselt. Tõenäoliselt on see pandud sinna seina peale, just valitud sinna seina peale, on võibolla isegi ehitatud selle jaoks või... Et see on selline individuaalne mööbliese ja arvestab kõike keskkonda, disaini ideaale või soove ja põhimõtteliselt sellise tootmiseks ilmselt mingid juhised on olemas, kuidas höövlit kasutada või kuidas puitu töödelda, aga põhimõtteliselt see lõptulemus või selle üle kontroll ei ole nii juhistesse rajutud, et see on ikkagi kunst, kui nii võtta. Veel üks mööblise. Enamus tõenäoliselt tunnevad ära, millega tegemist on, et milline tootja selliseid elemente teeb, aga siin on mõte on edasi anda seda, et see ei ole enam nii-öelda individuaalne ese. Et see on juba näide masstootmisest. Et see on tehtud kuskil ühe koha peal valmis, arvestades selle koha, no antud juhul siis võib-olla selle asutuse riiki, et arvestades selle kohalike tingimusi, huvisid, see on seal koha peal just kui tundub, et on okei, hea, näeb ilus välja ja tootmisega on kulud optimeeritud ja nüüd on siis küsimus, et kuidas seda tulemust siis nagu edasi anda, et saaks seda mujal kasutada. Vastus on, et selleks on juhised. Et siin on selle sama kapi ehitamise juhis ja mõte on siis, et põhimõtteliselt pannakse see kõik ühes kohas mõeldakse välja, töötatakse läbi, katsetatakse, kõik just kui toimib, ja pannakse see pakki juhis kaasa, saadetakse minema ja nüüd sihtkoht, kus see kohale jõuab, et seal peaks selle võtma pakist välja, võtma need juhised ette ja saavutama just sellise tulemuse, nagu seal eelmisel pildil oli. Et nüüd kui tõmmata paralleele sinna meditsiini valdkonda, et siis see on ka üks suur ravijuhiste kriitika koht, et nii-öelda minnakse sellise kokaraamatu, cookbook medicine suunal, et kus arvestatakse juba rohkem juhiseid, et rakendatakse epidemioloogilised andmeid indiviidile, et kus enam ei arvestata niivõrd erisustega, mis iganes need siis on. On nad siis arstipoolsed, on erinevad oskused riigiti, kirjandusega töötamine erinev, koolitus erinev, patsiendipoolsed, et on seal sotsiaalne süsteem vähem rohkem arenenud ja süsteemi poolt samamoodi, et igal pool ei ole ressursse, nii palju ei ole personali, nii palju, et kõik see mõjutab. Et siin erisustest meil oli doktor Oroga juttu siin lähipäevadel, et
üks niisugune näide on ravijuhised ealistel äärmustel, et vanemaealised versus siis ei saa öelda tavaealised, aga niisugused keskealised. Et põhimõtteliselt soovitusi anda vanema ea kohta on keeruline, sest et siin tuues näiteks selle onkoloogia valdkonna, et siis nende vanemaealiste inimeste esindatus ravimuuringutes on selgelt nagu alaesindatud. Et seal on, kindlasti on erialased, kus see nii ei ole, aga põhimõtteliselt ühe näitena, et ja miks see niimoodi võiks olla, et põhimõtteliselt varem on seal olnud juba iga vanus ise uuringutesse kaasamise vastunäidust, aga nüüd kui seda võib-olla nii jäigalt või rangelt ei ole, et siis tekivad seal muud probleemid, et näiteks hinnatakse rohkem funksionaalset staatust inimesel ja et vanematel inimestel on see ka muutunud ja võib-olla ei ületa seda kriitilist piiri, et uuringusse lülitada ja tekibki olukord, kus erisustega või niisuguste erinevate probleemidega ei saa väga hästi arvestada ja siis tulevad ka soovitused vastavalt sellelt põhjalt. Juhiste kvaliteet on ka oluline, et seda peaks hindama, et seda eeldatavasti või loodetavasti tehakse juba juhise koostamisel, et teeb selle ära see meeskond, kes juhise välja annab. Põhimõtteliselt on seda võimalik igal ühel ka ise teha, siin on kaks instrumenti selle jaoks, standardiseeritud vabalt kätte saadavad, agree või et appraisal of guidelines for research and evaluation, ja teine AMSTAR instrument, mis on siis süstemaatiliste ülevaadete hindamise standardiseeritud instrument, et need peaksid andma siis ülevaate, et kas juhis on piisavalt kvaliteetne, et seda saaks kasutada, et ka üksteise vahel võrrelda juhiseid. Ja et siis veel küsimus, et kas kvaliteetsemad juhised ehk võetakse kiiremini kasutusele või laialdasemalt, et äkki see on ka üks kvaliteedi indikaator. Et siin on, loodan, et neuroloogid väga ei pahanda, siin on insuldi ravijuhiste hinnang selle agree-meetodil, et kus on näha, et skaalal siis vasakul on tulp, kus hinnati heaks, et ravijuhiste nagu siht eesmärk on hästi defineeritud ja teine osa, mis sai häid kõrgeid punkte, on see, et ravijuhised on selgelt esitatud, aga kõik muud kategooriad, sisulised kategooriad on saanud kriitilisi hinnanguid, et siin vaadati 17 erinevat insuldi ravijuhist nii rahvusvahelisi kui ka kohalike haiglajuhiseid. Et noh, kaugelt ei ole see muidugi kõike hõlmav, aga ühe näitena, et põhimõtteliselt saab selle instrumendiga võrrelda erinevaid uuringuid ja öelda, et kas nad summaarselt või üksteisega võrreldes on kvaliteetsed või vähem kvaliteetsed. Ja kui seda graafiliselt proovida esitada, siis üritasin, et siin on üleval, ütleme siis, hypoteetiliselt juhis A all, juhis B, ja need tulbad siis viivad algpunktist siin all kuni siis lõpppunktini, mis siis võiks olla näiteks ravitulemus, et juhis A võiks siis olla kujutada ette, et ta on just kui parem juhis, ehk siis kus on ravijuhises ehk antud paremad soovitusi, haaravad laiemat spektrit erinevaid probleeme ja on põhinevad nagu kvaliteetsemal alginfol ja et viivad kindlamini või lihtsamini ehk siis sellele soovitud tulemusel, et ehk võiks see olla asi, mis jõuab laiemini kasutusse kui see, kus on ravijuhis nigelam, ise peab rohkem teadma ja tundma oma eriala ja siis mõtlema kaasa rohkem. Et kvaliteedi juures, et siis tekib ka küsimus, et kas saab teha võrdusmärgi terminite vahel ravijuhis ja ravistandard. Et mõnikord seda tehakse, aga ilmselt enamikel juhtudel ei ole võimalik seda võrdusmärki sinna vahele panna. Et siin ilmselt peaks olema ka mingisugune üli hea juhis, mis saaks päris nagu standardiks. Aga mure võib-olla on selles, et kui hakata nüüd kõike juhisesse panema, siis nagu eelpool oli seal kirjas, et siis kõik peaks ju põhinema mingisugusel uuringul või infol ja nüüd tekib olukord, kus hulk uuringuid läheks
hoomamatult suureks, et mida oleks vaja teha. Et kuidas sellega tegeleda, ma panin siia teile kaks näidet, et siin on üks 2003 aasta uuring, see ei ole uuring, tegelikult on see ülevaade British Medical Journalis ilmunud siukene kriitiline kommentaar, kus vaadati siis süstemaatiliselt üle kõik uuringud, mis käsitlevad langevarju kasutamist surma vältimiseks. Leiti, et põhimõtteliselt on teada, et see faktina kehtib, et kui langevari läheb lahti, siis tõenäoliselt inimene surma ei saa alla kukkudes, aga sisuliselt sellel ei ole ühtegi randomiseeritud uuringut ja põhimõtteliselt teaduspõhise meditsiini reegleid või loogikat järgides siis just kui ei saaks soovitada ära langevarju kasutamist. Siit edasi minnes ja oma eriala piiresse veel jäädes, et see 2014 aasta artikkel ajakirjas Neurosurgery võttis seda küsimust täpselt arutusele, et kas oleks võimalik anda soovitusi ka, mis ei põhine randomiseeritud uuringutele. Siin üks näide on epiduraalne hemorraagia või epiduraalne hematoom ja selle kirurgia. Et siin on taaskord võetud siis kokku kirjandus epiduraalse hematoomi ja selle ravi kohta ja jälle langevarju kasutamise kohta. Et kui vaadata, siis on suremus mõlemal juhul, kui ühel juhul siis langevarju mitte kasutada, on suremus kõrge ja kui epiduraalse hematoomi mitte ravida kirurgiliselt, on ka suremus väga kõrge ja vastupidi, kui see interventsioon või see meetod toimib, et siis on suremus hästi madal ja absoluutne risk väheneb drastiliselt. Et põhimõtteliselt siis, et metoodika on teada, loogiliselt võttes kõik toimib, aga kummalgi juhul jällegi ei ole randomiseeritud uuringuid seda nagu toetamas. Ja siis need autorid on pakkunud välja, et oma poolt siukse lühikse skeemi või skaala, et kuidas selliseid uuringuid ravijuhistesse sisse panna, et ka need oleksid esindatud ja võib-olla siis oleks see ravijuhis nagu laiapõhjalisem ja annaks parema ülevaate probleemist ja selle käsitlemisest. Kui veel tuleviku minna, et siis on ka täiesti hüpoteetiline, et kui nüüd areneb personaal või täppismeditsiin, et siis sisuliselt jõuame me ju hüpoteetiliselt jällegi olukorda, kus me võtame haigelt näiteks vereproovi, teeme sellele geenitesti ja saame teada, mis on probleem, saame teada, milline ravim individuaalselt sellele inimesele just sobiks ja anname seda ravimit ja haigus paraneb. Et kas siis sellisel juhul enam näiteks sõltumatust, kliinilisest sõltumatusest ja ravijuhistest sellisel kujul on võimalik rääkida, et raske öelda, aga põhimõtteliselt tõenäoliselt ravijuhised kuhugi ei kao, sest et, igal asjal on jällegi näidustus, milleks seda teha ja ühesõnaga küsimusi jälle rohkem kui vastuseid ja küsimusi võiks veel siia jäädagi esitama, et mõned punktid veel, et kui mõtleme, et arsti sõltumatus on see, et ta suudab otsustada oma tegevuse üle või otsustada, milline ravi võiks olla sellele konkreetsele haigele kõige parem, võtab ravi juhis ennast toetama ja siis loeb seda sama juhist näiteks haige, et tõlgendab seda omamoodi. Siin enne oli just küsimus, et küsib, et aga et miks, et siin on kvaliteetne ravi näidatud, et miks te seda ei tee. Ja kuidas seda tõlgendavad kohtus juristid näiteks seda ravijuhist, kui see võetakse mingi kaasuse juures aluseks või kuidas seda näiteks ajakirjanduses lahatakse. Samamoodi mööbli näitel siis, kuidas teisest riigist võetud ravijuhist üle kanda, et kas seda saab otse teha, mitte otse. Ravijuhiste osa õppeprotsessis, et kas seda peaks suuremal või vähemal määral rakendama juba kasutama juba õppetöös ravijuhiseid, et võib-olla seal on nagu eriti oluline see kriitiliselt hinnata, et mitte kasutada valedel meetoditel antud soovitusi. Et sellel põhimõtteliselt on võimalik siin autonoomiaga või kliinilise sõltumatusega tuua seos või näida, et kui et esimene koht, kus ravijuhistel otsustamine, ravijuhistel põhinev otsustamine võib viia hea tulemuseni on arstiteaduskonna lõpueksam näiteks, et kui ise mõtlemine võib hakata segama tulemust.
lühidalt kokkuvõttes, et see on ainult väga väike osa ilmselt väga suurest teemast, mida siin kõike käsitleda ei jõua, aga selle mõte on see, et ehk ravijuhised selleks, et nad ei piiraks väga sellest kliinilist sõltumatust, et selleks peaks neid olema võimeline iga üks eelkõige kriitiliselt hindama ja peaks seda tegema. Et kui minna ainult seda jada, et võtta sealt järjest mingid soovitused, et siis võib mõnikord orki minna. Aga igal juhul on ravijuhised head abivahendid, kui nad on hästi koostatud, sest et arvestades seda kirjanduse hulka, mille põhjal seda ravijuhist kokku pannakse, et siis on selge, et sellest ühe inimese jõud ei pruugi üle käia, et seda kogu aeg jälgida ja siis on hea, kui on midagi abiks. Selle illustratsiooniks siin on Sir William Osleri raamatust selline lõik, 1892 välja antud raamat Principles and Practice of Medicine, kus on Sir Osler siis kirjeldab ühte oma kolleegi, kes tuli tema juurde oma lapsega, kellel ta ei tundnud ära või ei saanud jagu kretinismi diagnoosist ja et Osler siis imestabki, et kui et on imeks pandav, kui vähese lugemusega on võimalik praktiseerida meditsiini, aga et ei ole imeks pandav, kui halvasti seda võib teha. Ja kirjeldab seda oma kolleegi siis sõnadega, et ta ei olnud lugeja, vaid oli praktiline mees, kellel oli lihtsalt vähe aega. Aga et kriitiliselt oma eriala kirjandusest ilmselt peaks üle käima. Minu poolt kõik. Aitäh! Nii, ma tänan väga kõik esinejad ja nüüd on meil jäänud veel tubli veerand tundi lõunasöögini. Kas on küsimusi nüüd ettekandjatele? Ja palun. Katrin Rehema, Arstide Liit. Mul oleks tegelikult kõigepealt üks väike kommentaar härra Otsmani jutule. Et kõrva jäi see, et Eestis otsustab ainult terviseamet, kes saab arstiks. Ma sellele natuke vaidleks vastu, et eelkõige otsustab seda siiski Tartu Ülikool, kes annab diplomi ja ka kutse. Ja sealt edasi läheb registreerimine terviseametis üsna automaatselt, enam vähem terve kursus pannakse registrisse ja sellega on kõik korras, selle vastu arstkond ei protesti ka, sest me arvame, et Tartu Ülikool on piisavalt pädev ja usaldusväärne õppeasutus. Aga küsimus tuleb küll kohe selle koha peal, kus nüüd viimasel ajal on üsna terav konflikt üleval, et kui tegemist on teisest riigist tuleva arstiga ja eelkõige veel väljaspoolt Euroopa Liitu, vaat siis seal nüüd me leiame, et on terviseamet võtnud endale põhjendamatult suured õigused ja otsustab paperite järgi, kes tohib Eestis töötada ja ei küsi Tartu Ülikooli käest. Me oleme ainukene ettepanek, mida me oleme teinud või õigemini kaks, et tuleks siiski saata Tartu Ülikooli eksamile või veel parem residentuuri. See oli nüüd kommentaar. Aga küsimus tegelikult puudutab seda, et jutt oli ka sellest, et Eesti arstidel ei ole piisavalt head esindajat ja kes siis ka nii-öelda riigiga suhtleks ja arstide õigusi kaitseks. No, tõepoolest, Arstide Liit peaks olema tunduvalt tugevam siin, aga meil praegu paremat organisatsiooni ei ole. Aga küsimus ongi siis õigusliku poole pealt, et mis kused võimalused oleks Eesti riigis või kuidas peaks siis arstkond organiseeruma, et ta saaks nagu paremini oma õigusi kollektiivselt kaitsta? Küsimus on Villule. Villu Otsmanile. Aitäh. Et ma siis kommenteerin natuke tagasi ka, et väga hea, et on Tartu Ülikool, kes selle asja arstide eest või toel ja koostus ära teeb, aga peame silmas siin seda, et ülikooli diploma on ajas üks hetk ja kord ja inimene aeg keskkond muutub kogu aeg, et kui vahepeal keegi töötab, eks ju 10 aastat mingil muul erialal, siis kas ta ikka on veel arst ja noh, nii edasi need küsimused, et ma arvan, et siin oleks ikkagi hea, kui nagu ma ütlesin, seal see kestev, eks ju, kriitiline järelvalve kogu tegelikult praktiseerimise aja jooksul ja ainult, eks ju, kolleegide poolt.
et see on see üldiselt see eneseregulatsiooni instrument. Nüüd jälgi, et saab registrist eks ju maha võtta. Nüüd siis selle juurde nagu, et kuidas võiks olla paremini nagu reguleeritud see, et arstid saaksid oma õigusi kollektiivselt paremini kaitsta, ega see tuleb lihtsalt seadusandlusse kirjutada, eks ju. Et täna ma kujutan ette, et kui kiiresti visioneeris peaks olema niimoodi, et kui tuleb mingi avaliku võimu otsus, eks ju, siis seda saab vaidlustada kuskil halduskohtus, on ju, halduskohtu menetlusseadustik ütleb, et teiste isikute õiguste eest saab kohtusse minna ainult siis, kui seadus seda konkreetselt sõnastab, eks ju. Ehk siis, et kuskil seaduses peaks olema kirjas, et võtta arstide liidul on võimalus nagu kõikide arstide eest nagu minna nagu ala kohtusse ka vaidlema. Et mulle tundub, et seda praegu ei ole, arstiliidu põhikirjas on küll kirjas. Tegelikult oli advokatuuril ka oli aeg, et meid tehti avalik-õiguslikuks mitte väga ammu tagasi tegelikult, et meil endilis nagu algus nagu väga ei meeldinudki, et sellel kaasnes kõiksugused seal regulatsioonid, selle riigiõiguse abikese jootses ja nii edasi ja just kui me ei olegi enam erasektori inimesed. Aga ennem seda, kui me olime nagu mittetunnuslik alusel tegutsev, meil oli ikkagi oma advokaadi tegevuse või advokaatide seadus. Suhteliselt lühike, aga selles seaduses siis olid mingid sellised pidepunktid, olid nagu kirjas, et advokatuur sai üht teist siis advokaatide eest nagu ette võtta, et oli riiklikult tunnustatud organisatsioon. Mitte lihtsalt kolmas sektor, eks ju, aga riiklikult siis õiguse tasemel nagu tunnustatud. Et see võiks olla see rohkem see lahendus, aga ega ma ei ütle teispidi, et seda peab tegema, et mida vähem need seadusi on, seda parem, mida rohkem printsiibid toimub, seda parem, aga tegelikult toimib see, et arst läheb ruumi ja teised tunnetavad, et see, mis ta ütleb, on oluline, et siis seadust sinna juurde sinest ei ole enam vaja. Aga lihtsalt, et kui lihtsalt ainult nagu õiguse poole pealt vaadata asja, lugeda seaduse teksti, siis tundus, et siin võiks olla kohti, mis võiks rohkem arstide endi käes olla, et noh, nagu siis see meil see kandigi siin pildi peal ütles, et üks kõik kui hästi riiklikud regulatsioonid nagu meid asja nagu paika panevad, siis see eneseregulatsioon ikkagi ei asenda. Ja eneseregulatsioonil peaks kuskil see väljund ka ikkagi olema. Ma ei tea, kui ma olen vastasin küsimusele. Aitäh, mul oleks ka sul üks küsimus. Kas, kui hästi sobib arsti töölepingusse punkt konkurendi juures töötamise keelust, me teame, et see on tavaline punkt, ütleme äriühingute töölepingutes, Aila Eestis on ka varaku äriühingud, aga see on minu mõelest kõige väga selges konfliktis just nimelt autonoomia teemaga. Hea küsimus, et siin tuleb vaadata nagu kahte aspekti, ma arvan. Üks on nüüd nagu arst kui töötaja, arst kui inimene, arst kui oma kõikide muude omadustega, muu hulgas oma tööjõuga, oma oskustega, eks ju, ta võib ennast müüa, küsida palka selles numbris, mis ta tahab ja anda vastu mingid siduvaid lubadusi, eks ju. Et ma arvan, selles kontekstis vaadates nüüd ei tohiks olla probleemi, et arst võtab endale kohustuse mitte konkureerida, saab selle eest siis nagu mingi hüvituse, eks ju. Nüüd teine, ja sinna see autonoomiaga väga ma arvan ei ulatu iseenesest. Nüüd see autonoomia küsimus ulatub sellesse olukorda, kui arst teeb nagu tööalast otsustust, eks ju. Et kui ta peab mingid patsiendi ravi otsustama. Ja siin võib, ma arvan, tekitada küll mingid erakorralisi olukordi, kus, ma ei tea, näiteks on mingi arst, kellel on mingis küsimus suhteliselt monopoolne seisund selles riigis või selles regioonis, eks ju, ja on kuskil on patsient, kes vajab tema abi ja nüüd tuleb tööandja regulatsioon nagu ette, et ta ei saa minna mingi teises haiglasse nagu seda patsienti nagu aitama. Et siin kindlasti tekib mingi konflikt ja ma arvan, et siin sõidab see patsiendi õigus tervise kaitsele nagu sellest tööõigusest üle. Aga noh, see on ju case by case, et ma ei saaks öelda, et arstil puudub endal õigus otsustada, et ma ei lähe naaberhaiglasse tööle ja ma selle eest parem võtan mingi hüvitise endale. Et baas mõtteviis on ju see, et iga haigla suudab oma patsiendid nagu ära teenindada, et ta ei pea selleks laenama kuskilt mõjalt. Ma ei tea, kui ma... Aitäh. Seal on käsi püsti kellelgi, palun. Tervist, Rille Pihlak. Mina olen onkoloogi resident ja istusin kõrvuti siin ühe kardioloogi residendiga, et oleks doktor Asserile paar küsimust või nagu mõtted. Et ma saan aru, et teid pandi siin täna sellise natukene võib-olla
sellise seisu, et peab kritiseerima ravijuhiseid ja tekis mitu korda tahtmine teile väga palju vastu vaielda, aga ma just vaatasin, et meie erialal on rahvusvahelistes juhendites, on näiteks kolorektaalvähis praegu 2015. aasta teine väljalase, mis on 270 lehekülge, millest pool on discussion. Ja nagu minu loogika on tavaliselt, ma olen alles kolmanda aasta resident, aga on loogika alati olnud selles, et minu autonoom, et see kuidagi nagu ei piira. Minu autonoom on see, et mul on kriitiline mõtlemine. Et mida minu arust ravijuhised kuidagi nagu kunagi ära võtta ei saa. Et ma nagu, meil on küll väga palju tehtud uuringuid vanuritega ja nii, et sa ise pead ikkagi mõtlema sellest, et jah, et see on nüüd see info, mis mulle anti. Ma vaatan nüüd sead, mis mulle sobib ja kes mul see patsient on. Et minu arust see ravijuhised kuidagi nagu meie sellist autonoomsust kuidagi ära ei võtta. Minu arust see kriitiline mõtlemine on see, mis meil ikka alles jääb. Juh. Ei, aitäh kommentaari eest, et ma loodan, et minu see seisukoht jõudiski sellisena kohale, et see ei olegi mõeldud sellene, et ravijuhis võtaks kelleltki autonoomi ära, et pigem stimuleerida just nagu kriitiliselt mõtlema, et ei võtaks kõike puhta kullana. Ma loodan, et need näited natuke rõhutasid seda, et... Rillele märkuseks homme minu teada professor... Raul Allan Kiivet esitleb olümpiatellis kella 3 vist on väike analüüs kolorektaalvähi kulutõhususest Eestis. Et ma ei tea, seda võiks olla huvitav kuulata, kuidas see sobib ravijuhistega, aga ma ei tahaks siin selles valdkonnas diskussiooniga sügavuti minna. Kas on veel küsimusi? Doktor Tamba. Tere, doktor Tamme, kriisireguleerimisnõunik Terviseametist ravijuhiste kohta. Nagu me kõik mäletame, mõni aasta tagasi oli seagripp maailmas ja Eestis ja sai transfeeritud läbi Terviseameti gripi ravijuhised. Ja seal oli üheks punktiks varajane oseltamiirviiri või Tamiflu ravi gripi haigestamise puhul. Ja sai analüüs tehtud, surmasid olid üle 20 ja kliiniline anatoomiline uuring, milles osalesid Tartu Ülikooli spetsialistid, tuvastas, et praktiliselt oseltamiiri ei kasutatud. Ja mul on küsimus nüüd, ütleme, kas advokaadile, kas Ameerikas mõni aktiivne meditsiinialane advokaat oleks selle kõik üles korjanud ja näiteks õhutanud seal kaebus esitama ja need asjad, et kas ravijuhiste mitte täitmine, kas ta on raskendav asjaolu haiglale ja raviarstile? Ja, aitäh, et see on väga hea küsimus, ma tegelikult oleks juba peaaegu tahtsin seda kommenteerida ka eelmise küsimuse juures, et siin tõenäoliselt on probleem juristides küll nii-öelda, et võivad tekitada probleeme, nagu ettekandjaga tõi, et küsimus tekib, mis moodi juristid, kohtunikud, advokaadid ravijuhisest tegelikult aru saavad. Ja nii realiteet on ju see, et ütleme nüüd, et siis ütleme, et eetakse nüüd ette raviviga näiteks, eks, ja patsient tuleb siis oma kaebusega välja, ütleme, et on seal kohtu laua peal ja siis ühel pool on siis paber, kus on kirjas, et võt, noh, oleks pidanud talitama nii, eks ju, sest mingid uuringud nii näitasid, noh, teise pool on siis meditsiini ja asutuse arst on ju, noh, ja tema neid ei järginud, on järgis oma kriitilist mõtlemist on ju. No, kuidas ta nüüd suudab siis selle põhendamiskoormus omal niimoodi ära täita, et ta ütleb, et mina, eks ju, arst, on ju, siin Villu Otsman, on ju, mõtlesin kriitiliselt ja otsustasin sellise ravi kasuks, on ju. Ja et kui veenev ta on selles oma nüüd ütlemises, eks ju. Et versus, et kuskil on kirjas, et võt, me uurisime, tegime nii ja naa, või ta peab minema ja näitama, nagu siin oodi välja, oi, et see on kirjas see tõttu, et need uuringud ei olnud päris head ja need ei olnud päris hästi läbi viidud ja seal ei olnud õiged gruppid ja meil üldse on siin teise genotüübiga inimesed või et see põhendamiskoonus läheb päris suures, kui ta olete üksi ainult oma kriitilise mõtlemisega. Et noh, väga hea meetod ikkagi on sellele, mis on arstidele üsna palju kasutusel ja on ka advokaatidel, küsin nõu vanema kolleegi käest, eks ju, et kui sa tead, et su taga on kolm kolleegi põhimõtteliselt, kes siin toetab umbes on ju või ükski on ju, siis on sul nagu seal võimalikus kohtus oluliselt, eks ju, nagu lihtsam. No, et sa saad öelda, nii kui ma ütlen, kohus ei vaata nagu tegelikult seda, et kas tegelikult inimene saab abi või ei saa abi, et kas see ravi on tulemuslik või ei ole tulemuslik.
Kohus vaatab seda, kas mängureeglid järgiti. Kas ravijuhiseid arvestati? Ma ei ütle, et ravijuhise arvestamine peab tähendama seda, et sa järgid täpselt ravijuhist, aga sa pead suutma esitada nagu põhendatud ahela. Ma lugesin ravijuhise läbi, ma arvestasin sellega, ma arvestasin ka võt selle ja selle ja selle asjaga, osutasin nüüd sellise ravikasuks. Et kui selline, selline põhendus suuta esitada ja öelda, et ma kooskõlastasin selle konsiiliumis, mis ma ei tea, veel kahe arstiga, no siis peaks sõitma sest ravijuhisest üle küll. Aga esimene samm on see, et olete kohtus täbaras olukorras, kui te lihtsalt ütlete, et aga ma mõtlesin, et ma olen ravijuhistest nagu vähe targem. Sellest ei viisa, te peate suutma selle nagu ära põhjendada. Aitäh. Aitäh. Kahjuks meie aeg on läbi ja ma võtaksin selle sessiooni täna kokku sellega, et ega me väga paljusid tee peale ette sattuvad probleeme lahendada ei saa. Ei vist mitte täna siin ega ka järgmistel kohtumistel küll, aga saame siit täna kaasa võtta väikse tipi või näpu näite selle kohta. Ma arvan, et ikkagi igas keerulises hetkes või juhus tasuks lähtuda ikkagi ennekõike oma südametunnistusest ja tõesti meditsiini eetilistest printsiipidest. Ja ma usun, et see on kõige parem võimalus vältida seda, et vaidlused ei jõua kohtupinki. Aga nüüd soovin teile kõigile head isu.